Саҥа оҕордаххыттан истэнэҕин? Аһаа, бэйэм өйдүөхпүттэн истэнэбин. Кыраайдьаммын билэппиккэ наар кыптыы тутаһайдьааччыбын уонна илиибэр туох түбэспитин бартын кырыйан иһэр идэлээх этим. Ким бир үчталга дьарыктаммыппыт наачайды. Ыытар болохтаахтар түүлээх, осанан харыйын, хираайы көстүбэт материаллар эрэккэстиэххэ дуу, ону труднодоступный буллаҕа Оны хантан булаҕатый, хайдах хайыы хааччынаҕатый материалгыт? Харыһына табиллэн турар наа ыарахан. Билин чэпчэки хаама чэпчээбит уонтан чоҕулуду. Туга ыарахан буллаа дии? Выдел выдел. Выделка та ыарахан. Маспытын көддүү барабыт. Аны кочайдыыр тааспытын бартан бээлэр көддүүллэр, үөрэтэбин, бээлэр булаллар. Онон тиһилтии оҥорон, бар чисто бартын олох бээлэр оҥороллор. Наа үчүгэйди. Мин баасты үөрнэ кэлэбит оскуола. Оскуола үөрнэ кэлэбит. Энжер кырыдьаары. Кэлэр оҕолорум наар инник дииллэр. Мама наар элбэх лайфхактаах дииллэр. Кыһалга үөрэтэр буоллаҕа хайдах Үчүгэй дии маннык даже просто маннык олордоххуна ханнык эрэ өбүгэм мининнибинэ да хаста үйэннара өттүгэр ман эмиэ маннык тутан олорбут диэн ханыырга даҕаны бэйэм истэн эрэтим булаа дии заказ кэмитигэр этим уонна мэддьи токуйдааччыбын хайдах гыннахпына өссө маннык бу маны иккистээн туттахпына мин трансформер таҥастары гына сөбүлээн тигэрэрим уонна двухсторонняй буолар гына эмиэ толкуйбаҕа дьиһээччибин онтум оказывается эбэгэлэр бэр оннук баар эбит булаа дии ордоруккуттан открытие хаһан даҕаны билбэххэ ханна тиийэҥҥин туохха үөрэнэргин диэбит курдук. Бүгүҥҥү дойдум дьоно биэрии ыалдьыта дойдум талааннаах маастара, народ маастара Нюргиана Ремеевна Колесова. Үтүө күнүнэн Нюргиана Ремеевна. Биһиги кытта көрсөн үчүгэй кэсэппит. Бу кэргэн химэххин көрдөрөн бу устууппутун наһаа үөрдүм. Уонна бу открытияҕа эн тикпит таҥастарыҥ элбэхтэрэ буолуо дии. Аха, Отон бүгүн бу үөрүүлээх табаҕыттар бырааһынньыктарыгар бары кэлбит, мустубут ыалдьыттарга итиистиҥ эҕэрдэ. Барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, наһаа үчүгэйдик бырааһынньыктааҥ, үөрүҥ, көтүҥ диэхпин баҕарабын. Таба үрдүүтүгэр ситиһиини баҕарыаххайыҥ табаһыттарга ситиһиини. Күндү биир дойдулаахтарбытыгар бу биэриини чэй баайтык дойдугутун ахта саныы таарыйа хүлүт хайдах ааһарын көрө-истэ аныгыскы влогу кэтэһэргитинэн ырабын. Улустааҕы оҕо саас киинигэр иистэнии куруһуогун ытаҕанньы Хэрэчэ диэн аттах. Хэрэчэ диэн эбэнньи Украшение. Узор диэнди. Нюргана Еремеевна бэйэн тускунан кылгастык кэпсээн аҕалаа. Отон бэйэм туспунан кэпсиир буоллаххына, кимтэн кииннээҕин тахааннаах диир эбит буоллаххытына, мин бэйэм бу маннааҕыбын, эбэм тохтооҕунабын, но төрдүм дьааҥыттан, үөһэ дьааҥыттан тардыылаахпын, аҕам үөһэ дьааҥы, ийэм маннааҕы. Уонна оттон төрүүрбэр бэйэм историялаахпын диэхпин баҕарабын. Аһа ол буллаҕына төрүөм иннинэ аһа маамам бириэмин иһирдьэн уол оҕону наһаа баҕарар эбит. Ону мин буллаҕына кыыс буолан хаалбыппын. Ону ол дьүөгэтэ кэпсиир, кини түһээбит. Арай түһээтэҕинэ мин төрүүлүкпүн ол. Арай түһээтэҕинэ аан алдьанан хаалбыт үһү, ону ол аанын оҥоттороору, оҥороору өтүйэ көддьү барбыт соседкатыттан, бабушкаттан. Ол бабушка ыллаҕына киниэхэ өтүйэ биэрбэххэ кыптыый биэрбит үһү. Дьэн ону дьүөгэтэ наһаа өһөхпүт, хайдах бу кыптыыйынан ааммын оҥоробун диэн толкуй бөҕөҕө түстүм диир. Онтон аҕай хонон бараммын мин түһэ төрөөбүппүн. Онон ити кыптыйынан кыыран төрөөбүт кыыскын диэн наарын дьиктин ааттыыр ийэм дьүөгэтэ. Чаҥа оҕордаххыттан истэнэҕин? Аха, бэйэм өйдүөхпүттэн истэнэбин. Кыраайдьаммын билэппиккэ наар кыптыы тутаһайдьааччыбын уонна илиибэр туох түбэспитин бартын кырыйан иһэр идэлээх этим. Бэйэм платьяларбын ылан, мискэлэрбэр ылан платье оҥорон кэбиһээччибин. Бу ыйанан турар штораны даже кырыйан ылыахпын Вообще маннык таҥа барытын быһа кырыйа сылдьар этим. Наа мөҕүллээччибин билэн турар. Вот оттон онтукай онтукайым билигин оттон. Идэҥ буола сылдьар дии олоҕуҥ туга предназначение диэн буолан да. Аа үчүгэй Идэ таларгар игин онтукайгын ханааңҥын хайаабытын үөрэммитиҥ дуу эбэтэр Идэ талар бар буоллаҕына ийэм саха тылын учуутала этэ. Ол иһин кини учуутал буолаҕын диэн эрдэһэ. Онтон хакатлын учуутала буолаҕын диэн били программаланан ол аҕана ровно туохха ЯГУга ЯГУ буллаа билин СУФУга культурология диэн национальная культура диэн арыллыбыта. Онно киирэн хаалбытым. Онно онно киирэн мин үөрэхпин бүтэрбитим. Онно буллаҕына били специальностар таллараллар. Ким эрэ ыллыыр, үҥкүлүүр, тойуксут, уус, иис ону мин тоҕо эрэ иискэ барбытым. Эп уонна онтон аҕалааммын уже истэнэн киирэн барбытым. Эйи ханаан диэби курдук арыллыбыт үөрэх айыппатта ди наадьыкты ди. Онна оскуолаҕа эмиэ хайыратын да? Оскуолаҕа оттон постоянно истэнэр этим. Кимиэхэ дьарыктанар этим? Ким Стушкова Раиса Сергеевна истэммитим. Ким бир учталга дьарыктаммыт наачайды. Наһаа бүлүүр учуталым этэ наһаа туох добрай наачуй учутал оҕону кытта наачуй сыһыаннаах этэ бу өргө диэри билсэр этибит көмөлөһөр этэ хүбэлиир амалыыр этэ Бу кыһын кэлэ сылдьаммын Раиса Ефимовна баран көрсүбүтүм. Онно Верига бар Раиса Ефимовна кытта успейдаан көрсөн хаалбыппын хата. Ол аата идэҥ буллаҕына тохти якутская культура диэн буолан. Культуролог диэн идэлээхпин. Онтон үөрэх кымтарыаххытын манна үлэлиигин дуу? Үөрэхпин бүтэрэн бараммын школа үлэлээбитим. Все-таки иһин биир саха тылын учууталын үлэлээбитим. Биир икки сыл үлэлээтим быһалааты. Онтон манна бу улуустааҕы саас киинигэр ыҥырбыттара. Манна кэлбитим. Хас сыл буолла манна үлэлээбитиҥ? 17 сыл буолла. 17 сыл буолла. Үлэлээбитим номнуо. Үчүгэй Бу оҕолор оҥоһуктарын тустарынан кыратык кэпсиигин дуу? Тугу дьарыктаналларый? Хас саастаах оҕолор кэлэллэрий? Манна ыллаҕына мин первый класстан ылабын. Этте хастарыттан кэлэн дьарыктаналлар, кыргыттар. Наһаа үөрэ-көтө кэлэн дьарыктаналлар. Оттон аан маҥнай кинилэри бу оҕуруоттан хаҕалаан. Оҕуруону бу таҥаска тиһэргэ үөрэтэммин оннук аҕалыыбын. Онтон дьэ манна биһиги программа барбар да баар. Мин программам бу авторская программалаахпын бэйэм. Именно бу эбээн норуотун культуратын, традициятын бу хайыр оҕолорго биэрэр диэн программалаахпын. Ол программа бар барта киирэр. Бу музыкальный инструменттан тиийэн оҥороллор, эбээннии музыкальный инструменнар оҥороллор. Буллаҕына тыас таһаарар иибиндьэ диэн ааттаах музыкальный инструмент. Бу иһигэр үрэх тааһын угабыт. Копчика диэн туйах бile таба туйаҕынан оҥороллор. Дьэ ити курдук таба муоһунан оҥоробут. Манна миэхэ оберегтэр оҥоробут, муоһунан оҥоробут, сувенирдарынан үксү маннык үлэлиибит. Кукула таҥас тигэллэр, түүннэн, иҥин харыннаан барытын үлэлиибит. Бу туох диэн хайыылара буола чахчы ыытар буолуохтаахтар. Түүлээх, осенен харыы, хираайа көстүбэт материаллар эрэккэстэххэ дуу, ону труднодоступный буллаҕа дии. Оны хантан булаҕатый, хайдах хайыытый хааччынаҕатый материалгытын? Ото материал барыта үксэ бэйэм киэнэ. Бэйэм били истэнэр буоламмын кыраһын элбэх хаалар. Түү да буоллун, харыы да буоллун. А так харыһына табиллэн турар на ыарахан. Билин чэпчэки хаама чэпчээбит уон тыһыынча буолуоду. Туга ыарахан булаа дии? Выдел выделка. Выделка та ыарахан. Ол иһин оннук диэммит биһиги ол үлэлиирбит диэммит бу хайын инник выделкаҕа үлэлиир дьыппыт. Бэйэбит аһа оҕолор кытта харыылаан ити унтуу тыһын имитэн иҥин оннук эмэ киирэр оннук эмэ киирэр ол холобура летний лааҕыр арыйдым эрэ оннук арыйатыыбын обработка и выделка лааҕырын арыйабын оннуттан саамай баҕалаахтар сылдьаллар биллэн турар улахан кыргыттар сылдьаллар Ону ол бэйэлэригэр наһаа туһалаах буоллаҕа дьэ. Олох туһалаах. Олохторугар. Аха бу холобура бу имитер туохпутун кытта холобура турууха ди ити эмэх маспытын көддүү барабыт аны кочайдыыр тааспытын барта бэйэлэр көддүүллэр үөрэтэбин бэйэлэр булаллар онон ити хилтии оҥорон иин бар чисто бартын олох бэйэлэр оҥороллор. Наһаа үчүгэй дии. Мин баасты үөрнэ кэлэбин оскуола. Оскуола үөрнэ кэлэбит. Эн дьарыккара дьаары. Туох да химиятын туттубааппыт, барыта чисто традиционный. Бу киэргэллэргитин барытын оҕолорго оҥоттороҕун? Бу киэргэллэрбитин оҕолорго оҥотторобут. Бу ман оҥорбут кыыһым билигин уже 2-3 оҕолоох мамочка олорор. Ээ, наһаа үчүгэй. Бу маны эмиэ туспа уһуллум. Бу эмиэ оҕолор гыналлар да? Маны эмиэ полкалары барыта киэргэллээх. Бу манталар өссө ити куклалары ылан бистибит биһиги. Ол иһин бу маннык тураллар, иччитэхтэр ата. Эй, маннык таҥас куклалар эмиэ бааллар дии. Тематическая. Бу турар ди буһарыы. Наһаа куклалар манна. Буһарыы буллаҕына хас этаптан турар төһө өр оҥоһулларын хайыахха быһа холоон. Быһа холоон оттон харыҥ дьэ тилиигин бастаан кырпалыыгын, ол аата түүтүн араастыыгын, онтон курдайыыгын, алгыҥ оҕустараҕын. Идэһэни маны хүллүлэр, онтон кэнниттэн тугун инчаайдыы курдубах ууран кэбиһэҕин. Онтон онно холоподовал буурдубут биһиги хайын үлэлиир буоллахпытына бу били хаас идэһэ буолар дии онно өлүбүттэрин кэннэ онтон ылан уурунабыт онтон ол тириибитин тугунан кырпалыыбыт быһаҕынан быһаҕынан быһабыт онно эмиэ наһаа туох алдьатыа суоххун наада тириигин вот онтон таһырдьа таһааран ыйыыбыт салгыҥҥа оҕустарабыт манна тоҕооннон аайан онтон онтубут куурбутун кэннэ ыламмыт куочайдыыбыт Били угатын ыраастыыллар, талкыга хайыыбыт Онтон ол кэнниттэн ити эмэҕинэн эмэҕи туттабыт. Туох да химията Туох да химията оҥоттас эмэҕи уу булкуйабыт. Били туох курдук оҥорон баран сүөгэйчэ курдук оҥорон баран биһэн эмэхтээн бараммыт дьэ онон уже имитиитэ барар. Наһаа үчүгэй дии. Эйиэхэ ол уһат тыл тухары дьарыктаммыт оҕолор билигин иистэнэр оҕолор им бааллар дуо? Блин, это анаан оннук истэн оҕоһуох, но биир выпускницалаахпын, Стручкова Аня диэн. Ол кыыс олох первый класстан бу тохсус класска диэри биирдэ күнүгү түппэх хайдьыбыта. Онтон үөрэххэ киирэн туохха колледж технологии дизайна киирбитэ. Технология моды диэҥҥэ киирэн олох кыһыл дипломун бүтэрбитэ. Үчүгэй практикалаах оҕо кэлбит диэн дэлби хайгаабыттар этэ. Кыыс буллаҕына онно үөрэнэ сылдьан наһаа элбэх этиилэрдээх. Бу күрэх бөҕөтүгэр кытта ити World Skills Russia-ҕа тиийэ кыттыбыта, Россияҕа баран тиийэ миэстэлэспитэ. Дельфийские игры тиийэн эмиэ бастакы миэстэ буолбута. Кини улахан ситиһиилэрдээх кыыһым, онон наһаа үөрэбин. Киэн туттабын. Билигин сыуфууга үөрэн сылдьар, дальше үрдэттэ Биһи билигин манна олорон эрэ маннык гына тигэбит да. Бу туох диэтигиний? Манна кэпсэнэ маннык украшение оҥорор эбит. Ити буоллаҕына уир диэн туох баттах киэргэлэ. Хахалыы маннык касаплетка киэнэмин аллараата киэргэллээх курдук дии. Бу эбээннэргэ эмиэ баар. Онтубут эмиэ уйчик диэн. Эмиэ туспа туспа аллараа били баайа. Бастаан инэн өрөҕүн. Онтон бүтэһигэр ол уйчик диэн эмиэ оҕуруоннан оҥоһуллар. Онто ити эбээнни эн наһаа ити тылларын хантан билэҕиний барытын? Оттон мин буллаҕына манна оох бэйэм ай сахабын дьааҥа аҕам хакабыллаа дии ийэм эмиэ хак. Эбээнни тыллар буллаҕына манна Айнис ансамблга сылдьыбытым. Онно дьамна билбитим. Айниса выпускница буолабын. Мин эмиэ Айниса үкүлэһэбитим кыра класска сылдьан. Начальниктарга сылдьан. Вот, блин, Айнисаҕа костюмердыыбын. Үөрэммит ансамблбар. Онно онно сылдьаммын эбээн тылын наһаа элбэҕи билбитим. Уонна оттон миэхэ бу бастаан үлэлиирбэр консультант быһыытынан Никулина Зинаида Платоновна наһаа учууталбыт наһаа көмөлөспүтэ. Мунаарар туохпун вопроспун барытын киниттэн иитэр этим. Онуттан хылыбаардары көрөбүн, кинигэлэри хаабын. Эбээннии буллаҕына наһаа элбэх тыл туох эбит Ити тустуһунан холуорка соплетка диэн чахчы биир тыл буолуохтаах хахалыыханнар. Хахалыы туох диэн суһуох симэҕэ эрэ диэн буоллаҕа дии. Суһуох симэҕэ диэн. Думанна тустуһунан ааттааҕайын наһаа дьикти. Кыыс хадаар туохха хайылар туттуу буолуохтаахтарына наһаа үчүгэй туохтаах номохтоохпут. Ол кыргыттар киэргэллэрин өргө диэри булаллар этэ диэн кэпсииллэр этэ дии ыстаада олохтоохторо. Баттахтарын, суһуохтарын киэргэлин. Раиса Ефремовна сылдьаҥҥын тугу тугу оҥорбуккутуй? Раиса Ефремовнаҕа кини улаан барытын истэн эрэ этибит, вышивкалыыр этибит, оҕуруоннан тигэр этибит. Биһи үксүн оҕуруоннан онно түүннэн гынар сувенирдары дии. Аха, сувенирдары оҥорооччубут уонна аан маҥнайгы станокка Раиса Ефремовна үөрэппитэ. Станокка оҕуруоннан онно үөрэммитим. Ол үлэҥ баар диир этэ, өргө диэри. Аха, ону биириэх буолбута. Оҕолор төһө туохтаахтык дьаныардаахтык дьарыктаналлар, постоянно сылдьар оҕолор оҕолор күһүн кэлэллэр буллаҕа дии, күһүн куруһуокка кэлэн бараннар сааһыгар диэри хас оҕо тиийэрий? Оттон оннук сылдьар оҕолор баҕалаах оҕолор олох сылдьаллар, кэлэ тураллар. Расписаниета да суох буоллаҕына күүстэринэн кэлэр оҕолор бааллар. Бүгүн холобур атын группа сылдьар буоллаҕына иһин биир тиийэн кэлэн турар буолаллар. Баҕалаах оҕо оннук сылдьар. Онтон а так күһүн просто элбэх оҕо уһуруттарар. Чуурдуонтан тахса оҕо буолар. Онтон айас сылдьар оҕо аҥара хаалар. Хааскыга диэри. Туон оҕолор сразу результат көрөхтөрүн баҕараллара буолуо дии. Оҕоҥ результатын оҥорбутун сразу көрүөн баҕарар. Ол иһин ыксыыр кини биһиэнэ була үлэбит туох буолар буоллаа дии. Холобура биир киэргэли икки ыйы быһа оҥоруохтарын сөп. Кыра оҕолор. Нэдиэлэҕэ икки тэҥин буолар. Биирдэ иккитэ кэлэн бараллар. Ол иһин оннук ыйы быһа соон оҥоруохпутун сөп. Онто ол оҥоһуктарын бэйэлэрэ ылан бараллар да? Аха, ол оҥорбуттарын бэйэлэрэ ылан бараллар. Оттон биэрэн ыытабын. Холобура бэйэм да материалым буоллаҕына били үөртүннэр, көттүннэр диэмин биэрэн ыытабын. Уонна оттон ийэ күнүгэр ити кырдьаҕастар эбээлэрин күн бэсио мартаҕа иҥин билэхтииллэр наа үөрэллэр дьоммутугар билэх оннубут диэн үөрэн көтөн дьаллар. Хас класс оҕото Ким ким хайалдай? Тохсус. Старостина. Начо ди. Атын материалы? Материалы хантан? Материалы биэнэ. Аҕалан. Кими тултааҕынан дьиэ. Кими хатуохпаарынан Вера Валерьевна биэтте, Павловна да биэтте. Бу педагогтуурун таһынан иистэнэбин диэтин иистэнэргэр холор бэйэҥ заказ ылаҥҥын тигэҕин дии. Ол онтуҥ туһунан кэсээри. Тугу тигэҕиний, кимиэхэ тигэҕиний, хайдах дьон булан заказтыырый, үксүн бэйэбит дойдулаахтарбыт дуу, атын сиртэн дуу? Үксүн мантан бэйэбит дьоммут тиктэриллэр. Вот эти мероприятия чугаһаатаҕына, табааттар бырааһынньыктара чугаһаатаҕына, слет иһин буларгыннаҕына. Эбээн таҥааччы. Эбээн, аха, үксү эбээнниин тигэбин. Уонна биирдиилээн по заказу ылабын. Любой таҥаһы, маскарад да буоллун, сахалыы да буоллун барытын ылабын. Үксү эбээнниин тигэбин. Ото бу күн аайы оҕолору кытта дьарыктан сылдьан хайдах успейдыгын? Аха, оннук ыйытааччылар аха. Олох харахпын арыйыахпыттан химиэхпэр дылы истэнэбин. Оннук түгэҥҥэ. Сарсыарда утуйан турабын, дьиэбэр сразу испэр түһэбин, онтон үллүү кэлиэхпэр диэри истэнэбин. Онтон манна кэлэбин, эбиэттии барабын, аҕыйахта хабыалыыбын, эмиэ остуолбар олоробун, манна үлэлии кэлэбин, киэһэ алтаҕа бүтэн барабын, эмиэ түүҥҥү аҥҥыа диэри олох утуйу хараам химиллиэ диэри истэнэбин. Ол курдук. Дьиэ кэргэниҥ наһаа өйүүр эбит дии. Наһаа өйүүр, мин олох постоянно дьиэ кэргэммин наһаа махтанабын. Хас оҕолооххунуй бэйэҥ? Кэргэним наһаа өйүүр. Так, мин бэйэм былаан үс оҕолоохпун, икки уол уонна кырабыт кыыс. Хастаахтарый? Үһүөн студеннар, уолаттар. Улахан уол туохха СВФУга автодорожнай гүөрнэһэччэр. Кыра уол эмиэ СВФУга эскизка бар. Өттүгэр. Кыыс былааны мин туохпун ылбыт быһылаах эмиэ билиэн былааны ити яккига киирдэ. Ити технология дизайна аат уларыйан якки диэн буолбут. Колледж креативной индустрии айар уустар диэҥҥэ киирэн аха декоративный прикладной гүөрнэһэччэр косторезныйга киирэн наһаа үлээн дьарыктанар уже үлэбээтин үлэлээн муоһунан үлэлииллэр эбит. Наһаа үчүгэй дии. Кэргэним буллаҕына олохтоох мелодист. Иккиэн творческай син. Аха, дьиэ кэргэммит творческай. Ол иһин на өйдүүр миигин, на өйүүр. Холобура ки истэннэҕинэ олох дьиэҥ хаалар. Тукку да гыммаккын. Ас тастаабаккын билэппиккэ дылы нэһиилэ туалекка сүүрэн кэлэҕин диэбит курдук. Хасырда уһуктаргар бүгүн ханнык тимэҕэ тигиэхтээх этибини оннук өҥнөөх молниям баар этэ дуһуоҕа этэ думаҕыһынтан тугулахтаахпыный диэн таккыны. Ол арбамаҕыһын диэбиккэ диэри материалгын хайдах хайыгыны хааччынаҕын? Материал буллаҕына хуол баарына диэн биэнэһэр. Ити массыына хуола сылдьар хаас. Чисто барытынан олох оптом акас. Хуолбут декабрьга хаан декабрь бүтүүтэ аһыллаччы январь диэххэ да январь, февраль, март үс ый хуоллаахпыт. Ол кэмҥэ хакастыгын? Массыынанан хакастаан били оҕуруо ыйааһын ыарахан. Таҥас сукунуоҥа эмиэ холобура ыйааһын ыарахан олейн туох баар наадабын туттар материалбын оннук хакастаан кэбиэбин постоянно. Ол аата бу ылга бачча туох материал барар? Уон метрэ сукуно там оннук оҕуруоларбын курдук тугунан хакастааб иһэбин. Пачканан өҥнөрүнэн чисто барытын хакастыыбын туттар оҕуруобун барытын хакастыыбын. Уонна ити туох баар дии Алиэкспресс диэн наачуй ону интернет-магазин баар дии всемирный ол маҕаһыынтан барыта баар. Инструмент. Инструмент быһар резакторбын иһин онтон ылабын. Почтанан кэлэр. Почтанан кэлэр. Бу шнурдарбын иһин чэпчэки гына онтон ылабын. Онно бааллар эбит. Онно бааллар, барыта бааллар. Оҕуруу иһин барыта баар. Үчүгэй. Уонна хыната удамыр буолан үчүгэй би. Уонна доставката босхо буолла. Доставката аха, почтанан босхо. Тебет. Наадыйар дьоннор, тыаҕа олорор дьоннор эмиэ көрөллөрө буолуо. Наһаа хайыахтара, үөрүөхтэрэ билэн. Уонна онтон туохха бу оҕолору үөрэтэр диэн биир туох буллаha дии. Тун үлэҕинэн, идэҕинэн буллаha дии. Онтон улахан дьоннор төрөппүттэр кэлэн дьарыктаныахтара маарбаттар да. Төрөппүт кэлэн дьарыктарытынан баҕараллар. Онно кэлэллэр дуу? Аны онтон били кэлиэхпитин баҕарабыт дииллэр, но кэлбэттэр. Ата кинилэргэ туспа маннык туохтаах буолуон наада булаа Ол иһин биһиги буллаҕын ити 8 мартаҕа иҥин да ийэ күнүгэр иҥин анаан оннук күн оҥоробут. Онно мастер-класстар иҥин ыытабын. Оннук ыытабыт холобура биир күҥҥэ. Оччо кэлэн дьарыктанан үөрэн көтөн бараллар. Онно оҥорбуттарын эмиэ барытын бэйэлэригэр биэрэн ыытабын. Холобур, туристар кэллэхтэринэ ханна түһэллэрий? Манна түһэллэрэ буолуо да? Гостиница. Аһаа, гостиница түһэллэр. Манна кэлбит дьон иһин биир бу улуустаах хаас кинигэр обязательно кэлэн бараллар. Холобура бу экскурсия курдук администрациялар постоянно манна аҕалаллар. Били эбээннии тугу олордохпут көрдүннэр диэн ол иһин постоянно манна Бары кэлэн бараллар олох. Оччонон сувенирдаргыт ньаннатылыгыт? Аха, онтон баар буллаан ылан бараллар. Онтон наар бириэмэ таһуох буолаллар. Онон тикии холобура тугу эрэ оҥотторон ыытыан эпидаллар. Экскурсия курдук кэлэн барааччылар. Хайын лааҕырга ити хататыс имитэрин лааҕыр диэн интэриэһиргээтим мин. Алдьаммыт дьэ тугу эрэ Халайбыттар. Хас таһылыбы һээдьэлээтилэр. Тибэҥ иистэнэргэр буллаҕына эмиэ эскизтаргын хантан ылаҕыный эбэтэр дьоннор бэйэлэрэ этэллэр ду маннык баҕарабыт иһин диэн. Заказ ылар бар да. Бэйэлэр бэйэлэр этэллэр. Маннык оҥоруохпутун баҕарабыт, маннык өҥнөөх оҥоруохпутун баҕарабыт диэн. Материалларын барытын бэйэлэр биэрэллэр. Тигэн биэрэбин. Онтон түүн итигэр наһаа элбэх тохтааҕа буолуо дии. Хаста этаптааҕа буолуо дуу? Хайдах таҥаһа итигэр даар туохатыннааҕай түүн итигэр? Ото түүнү илииннэн тигэр булаан дии. Түү таҥаһы. Ол иһин илии үлэтэ туох ыралаах, үлэлээх. Уонна түүнү кытта үлэлиир наһаа быыллаах, кирдээх. Онно туох лайфхактардааххыный? Түүнү кытта үлэлииргэ. Уу, постоянно уулаах олоробун аттыбар. Иһикке уулаахпын. Уонна били наар уонна инчай тэрэпкэлээхпин. Ол иһин түүнү кытта холобура түүнү быһарыйын буоллахпын ол инчай тэрэпкэбин тэлгэтэбин уонна ол үрдүгэр быһабын. Көппөтүн диэмин. Сразу маннык туохпар дьаһакпар Мусордар Ти барыта туохтан кэлэр буллаа диэн биир опыттан. Опыттан кэлэр. Оҕолорум наар инник дииллэр. Мама наһаа элбэх лайфхактаах дииллэр. Кыһалҕа үөрэтэр буллаҕа хайдах гына. Онно иистэнэр кэмҥэр туох бэйэҕэр интересный случайдар диэби курдук буолааччыларый? Түүлгэр кэлэн иһин тугу да эппэттэр да маннык буоллун иһин диэннэр. Или маннык тоххун образтарынан көрөрүм буолуо дии. Биир творческай дьоннор оннук образтарынан көрөллөр дии. Ону ыйытааччылар. Холобура, эскиз оҥороон доо диэн ыйытааччылар. Мин олох хаан даҕаны эскиз диэн уруйда оҥорбоппун бэйэм. Просто харахпар көрөбүн уонна ыллым даҕаны тигэн киирэн барабын. Оны истин олордохпуна бэйэтэ баран иһэр. Маннык гыннахпына маннык гынар эппин диэн холобур өҥүн дьүһүнү бу бу истин олороммун барытын наарданнабын. Били эрдэр уйдаабаппын эскизке. Ол иһин үлэлэрим били иһин атын-атын буолаллар. Онтон тутуһатыыбын билигин түгэй ирэбээннэрин өҥүн тутуһатыыбын. Олону хантан көрөҥҥүн хайыгыный? Раскопкаларынан иин. Бэйэ хабыллаҕына туох 19 үйэтээҕи ити Баргачан Кимитинов ийэтин хоно баар бу музейга. Ол хонунан через онон эрэ билэр былаам диэмин. Холобура уонна ол иннинээҕи хон хуох. Вот ол хонунан хайааммын өҥнөрө кыһыл өҥү тутталлар эбит. Оны били этэллэр дьэ эбээннэр кыһыл өҥү аҕыйахта тутталлар диэн. Просто били полоска эрэ курдук ыыталлар диэн. Били сииктерин бүөлээн диэн. А так ол Кимитинов ол ийэтин хонугар основа табарта кыһыл этэ. Ол иһин оннук быһалаах диэммин кыһыл өҥү туттабын. Кыһыл, хара уонна маҥан өҥү туттабын. Эбээннэр оттон айылҕа өҥүн барын тутталлар буллаҕа дии. Арба ти эбээ ээ туохти өҥнөрү диэбиккэ диэри дии арахсар дии холобур ити оленёккайын маннык маҕан онно голубой өҥнөрү тутталлар дии. Онно эбэҥкилэрнэ Эбэҥкилэр ойуулар оннук буолар. Ол иһин мин ити бэйэм уратытык хайаатын били тугунан арахсар буоллахпытчы родовой тугунан билин именно бу түгэ иирэбээннэрэ били ханналарыгар маны күннээхтэр ди онтулар улаан мы дети солнца диэн били значениелааха күн оҕолорунабыт диэн күн хардаҥатын бэлиэтэ улааннар илиһэдьаллар оттон бэйэм кэнники били үөрэхпэр эмиэ Бу түгэйири таҥаһын культурологиятын ырыппытым таҥаһын. Онно наһаа элбэх материал хаспытым. Хантан бу түгэйидэр таҥастара хайыы ойуулааҕый диэн. Окко сылдьаммын көрбүтүм юкагирдар таҥастара ханналарыгар эмиэ оннук баар этэ. Күннээх этэ эмиэ. Онтон манна били этнограф баар этэ дии Курчатова. Фенна Кентьевна. Кини хуруйутугар эмиэ баар эбит бу түгэйирэбээннэрэ юкагирдар кытта алтыһан олорбуттар диэн. Онтон ылыахтарын эп эбэтэр юкагирдар биирдэ ылыахтарын эп ол бииргэ алтыһан олорбуттар онно биллэр эбит. Ото били көс олохтоох буоланнарын биир хайылар буллаҕа дии. Хата олларгиттан эмиэ эмиэ көрүөбүппүн барытын мин мен ахан тирihirгиибин бэһэм таҥас тиктери бербитим уонна эн кинигэҕин атылаһан бербитим иистэнньэммэр эбээнни дьахтар холобур бу маннык таҥаһыгар хас тирии барарый Инде оллаҕына основном туох барар түөт тирии барар түөт таба түөт кырата ол аҥардас туоххар эрэ барар холобура икки тирии бу иннин кэннин буолар дии биир тирииттэн иннэ тахсар икки тириигиттэн көхсө тахсар онтон үһүс тириигиттэн бу туга буолар сиэхтэрэ буолар уонна бу биир тирииҥ далыа буолар полностью бу ким диэн ааттанар диэтигин далыс далыс диэн эбээнни тыл эбээнни тыл би далыс диибит уонна нэлэккэ да дииллэр Нэлэкэ диэн истээччим баһылаах. Айнесса хартахпын. Айнесса хаджан ол курдук тирии били основной состав тугун кэпэххабын тохтоммутум бүппүтүм мин эрдэ. Онон хамсыыр эретим. Онно тиийэхпин баҕарар этим. Ону ол баҕам хитиэн баҕарар баһылаах ону эбэни таҥастаныхпын баҕарабын. Лина Инесса оҕолоро миэхэ миһэдьаллар. Оны ти үҥкүүлүүлэр бу баттахтарын киэргэлиинин бэйэлэрин оҥостоллор. Установка эмиэ бастыҥаларын бэйэлэрин оҥостоллор. Урут били төрөппүттэр инистинэр буоллахтарына билигин барытын оҕолор бэйэлэрин оҥороллор. Ити көстүүмнэрбитин реставрациялыыбыт. Эргэ харыларбытын. Түүтүн уларытабыт, оҕуруоларын уларытабыт. Хары холор атыылаһыы замшатааҕар туох атыннааҕын кэпсиибит да? Натуральный буллаачы. Хайдах имититтэн эме тутулуктаах. Хоро харыын олох бу имитэр киһиҥ хоро хары ынырык олох материал курдук буолар. Хоро хары буллаҕына төрдөххө буолар хатаан кырсын тоһуппатах буоллахтарына кытаанах буолар. Оннуттан ыстаммыт ыыһыыллар дии улаата буруолатаҕын. Имитиэҥнинэ буруоха туруораҕын. Онно ыыһаммыт харыын буоллаҕына бөҕө буолар. Кытаанах буолар, илийбэт буолар. Хайдах буруолатыллар каптигынар курдук. Каптигынар курдук, аха. Каптигынар курдук. Аха, ити хорчоон оҥорор курдук каптигынар буолааччы. Костер оттоллор, ону ол үрдүгэ турар бэһэллэр, ыйаан бэһэллэр да. Буруоха турараллар. Онон тукайын хыта буллаана туох копченый таах таах буолар ол ити харыһытын хирэллэр дьорохтор. Лаас дойдуга ити үҥкүү бу айнесса оҕолор үҥкүүлүү баран баран итиигэ сикке эҥинде харыыһыта тахсар буллаа дии. Айнесса диэн ансамбл эбэн эбэн фольклорун ансамбла дии. Аҥардас үҥкүүрэ буолбатах фольклор тоҕо диэтэр ыллыыллар бары бэйэлэрэ аан дойдуну бартын кэтээн кэллэр баҕахтый. Кинилэр тустарынан эмиэ выпуск устуом этэ хатаннаҕына успейдаатахпына наачай биэрии буолуо. Бу холор бастыы класстар маннык оҕуруо оҥороллор, онтон халқы туугунан киирэн бараллар. Холор иккис класска таҕыстахтарына туугуналлары. Первый класстар улахан оҕуруону үлэтэбин бастаан. Өҥүн арды үөрэтэбин. Олейм пока оҕуруоларбыт маннык туохтара пластмассовай улахан оҕуруолар туттабын. Онтон уже улааппыттан кэннэ дьэ таас оҕуруоларга киирэбит. Мин туох мунньахтарга киирэбит. Блин, китайскай пока оҕуруолар. Онтон бу киэргэллэрин уже улаатыннаран тиктэллэр. Бастыҥа тикте комплект оҥостоллор. Уже тарҕалаах, түс киэргэллээх уонна бастыҥалаах оҥостоллор. Ол кэнниттэн буоллаҕына панноҕа киирэбит эмиэ. Бу манна аҥардас оҕуруо эрэ буолбакка бу эмиэ түүлээх агин дии. Манна эмиэ бэйэлэрэ гыналлар. Бу түүтүн эмиэ бэйэлэригэр оҥотторобун Таба түүтэ буолуохтаах. Искусственный. Искусственный. Туох көстөр. Оҕо үөрэнэригэр Аан маҥнай үөрэнэригэр оҕуруон тутта үөрэннин диэн. Чөкөргүнээх Араас материалы дьүөрэлииргэ, холбуурга үөрэнэллэр буолаа дии. Онно мантыка да эмиэ значениелаах барда. Өҥнөрүн үөрэтэбин. Дьүөрэлииргэ холобур розовай киллэрэн кэбиспит. Аны билиҥҥи оҕолор наһаа ити туохтар дии. Розовай диэн баран. Бүлүүр өҥнөрүн ярче, ярче, тем лучше диэн курдук бүлүүллэр. Так. Холобура айылҕа бары өҥү туттуохтаахтар буллаачы. Ону ми үөрэтэбит. Вот, панноларбытын буллаҕына эбээн произведениеларыгар. Үһүйээннэргэ анаан оҥоробут. Ону кинилэр ханна үөрэтэллэрий? Ону булла мен онно кэпсиибин. Ээ, бэйэн кэпсиибин. Оччоҕуна исэрэ куруһуок Исэрэ куруһуок буолбатах. Бу литер музыкальный туох эмиэ киирэр холобура диэн музыкальная культура диэн киирэр. Онно эмиэ бу онньуур туохтар ньыматын үөрэтэр буоллахпыт хайдах оҥоһулларын. Оччону бу мана оҥороллор онно ырыа эмиэ үөрэтэллэр маны кытта. Оттон манна миэхэ үөрэппиттэрин туттарга. Туттарга хайыахха Вот, онтон ол литература, эвенская литература диэн ол именно ол эбээн уруйааччыларын произведенияларыгар Андрей Васильевич Кривошапкин кинигэр бу бэйэбит местный олохтоох ити бүтүн тайдьөгүөр туохтарыгар бу курдук макеттар иҥин оҥороллор куукулалар холобура дьахтар тааһа диэн макеттаах этибит Ону оччоҕуна баран манааҕыҥ диэн заданиелыыгын да? Ааҕыҥ диэн заданиелыыбын онтон бэйэм эмиэ кэпсиибин оҕолортон ыйытабын уонна бу хайдах хайдах өйдөөбүттэрин ону оҥороллор Нааччыгай дии. Холор оскуолаҕа эбэн итил диэн хоох тиибилигин уже баар Билиим баар үөрэтэллэр. Кыраларга. Кыраларга кыра класстар үөрэтэллэр. Ону буллаҕына А А класс эрэ үөрэтэр. Нучча класс эрэ үөрэтэр, хака класс үөрэппэт. Ол иһин оҕолор манна кэлэннэр, бу айньассаҕа сылдьаннар эмиэ эбээнни үөрэнэллэр. Манна эмиэ кэллэхтэринэ бу туттар туохтарын эмиэ эбээнни үөрэтэбин. Отоннук гынаннар онно өбүгэлэрин кытта хэбээстэрин күүрдэллэр булаа дии. Оннуттан бу кукулалар оҥоһууларыгар билин кукуланаһа хайата дии. Сувенирный куклалар күрэхтэһиибэҕэ буолаллар. Онно анаан бу оҕолор кукла оҥороллор. Ой, бу кукла ынырык ыралаах үлэлээхти. Туох диэн куклаларый? Каркасный диэн да? Сувенирный куклалар. Каркас. Каркас. Бастаан буллааны бу проволоканнан. Аны каркас оҥотторобут. Киһилэрин эрийэллэр, аһабынан. Ол дьиҥнээх курдук уже, уже дьиҥнээх курдук. Оттон ити этэрбэһин, үтүлүгүн оҥороллор. Вот, аты ким ыстаан тигэр, бу ыстаан тигэр курдук. Ону бу мантык гынаргытыгерге уже билэллэр булаа дии. Бу холобур этэрбэс хайдах этэрбэс хайдах быһыылаах буоларын уже билэллэр. Клейдээн оҥоробут. Милый, мын чугастан устух ханаан. Бу. Ай, аха. Төбөт оҥоһуллар хааллач. Төбөтүн эми бэйэлэр оҥороллор да? Төбөтүн буллаҕына мин хайаан биэрэбин. Буһар буһара бунин буллаҕа дии дьиэҕэ. Ол иһин запекаемый пластика туттабын. Онон иһирийдэрин оҥорон бараммын ити эми буһаран аҕалабын. Аа, түгэйди. Бу маны чону хас класс оҕолор оҥороллору? Та буоллаан төрдүс класстар оҥорооччалар. Молодецтар, наачый. Буоллаҕына иккис класс оҕото. Оҥорор. Иккистэ билим оҥорооччаллар простой. Э, бу бэлэм Аха, билем эрэйдер. Уонна ити картонунан. Манна тигэргэ эмиэ туох курдук тигэр эбиппити. Традиционный тигиини туттар эбит. Клиенттэр эҥин туппатаҕына тиктэрэбин. Таҥастар эҥин холобура бу истэннэр үөрэтэ хатыыбын бу барда тигии. Туохта буоллар иһин оҕо тикпитэ оҕо тикпитэ буолла. Тоҕуна уже били маннык гыналларыгар өйдүүллэр булаа дии. Нейрон хаалан хаалар бу. Быһыыта хайдах буоларын өйдүүллэр. Илиитэ маннык буолар эбит, туга маннык буолар эбит диэн. Оны туох кэнниттэн тугу гынабы диэн диэн уже бардым последовательно эмиэ хаалан хаалан дии. Курдук онтон уже кукулаа истигэллэр. Оттон кукулаа тиктэн баран уже бэйэлэригэр истиктэллэр. Бэйэлэригэр оччоҕуна маннык эмиэ таҥас эмиэ тигэллэр да? Тигэллэр ээ. Да, хас класстар? Улахан класстар тигэллэр. Мин оскуола үөрдэ кэлэр эппин инде. Улахан класстар тигэллэр. На үчүгэй Да блин, современный. Современный Современный эбээнни. Это материал быттаһуох, во-первых. Ол иһин били сукунуону, иин кытта таҥаһы дьүөрэлии тутан харыыны. Холбуу хайааммыт оннук. Тигэбит. А так традиционный тиктэриэхпин баҕарабын, онно наайбах материал наада. Биир оҕо аһылай, чэ үс сарыы наада буолар. Биир биир оҕо. Хим биир Хим биир улахан киһи улахан киһи курдук буолар. Тайаххана харыын биир ортотун эрэ ылабыт. Үчүгэйин көнөтүн, кырыыта иһин биир туох буолар дии, онтукатын биргээтигэр, үтүлүгэр иин диэн хаалар. Уонна комплектка иһин биир үс барар. Этэрбэһэ, биргээтэ. Онтон бэйэҥ ити хайыргар тигэргэр булааны заказтыыр дьон бэйэлэр материал аҕаллар диэтин дии. Онтон выставка тигэр тохторгарын хантан бэйэм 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 киинэ барда. Атыылаан ылабын или бэйэм эмиэ бириэмэлээх буоллахпына харыы оҥостоотуубут. Очоҕуна билигин бу идэһэ кэмигэр примерно уже билигин дьаһанан хаалыыгын да? Бэйэбит идэһэлээхпит, стада табалаахпыт, ол иһин бэйэбит идэһэбит туун хаалларан иһэбит. Тилитин, тыһын барыта. Муоһун барыта. Муос диэбиккэ муоһу көрдөрүөххэр муоһунан кытта үлэлиирэбиккитти. Бу манна наһаа тохтор сувенирдар бааллар олор эмиэ уһуллубут. Бу маны бартын бэйэҕит хааччынаҕыт. Бартын бэйэбит хааччынабыт, дьонтон көрдүүбүт, муос ыстаадалартан үлэһэбит. Муос аны били муос туттараллар дии, ол иһин кэнники бириэмэҕэ уже муос аҕыйаабыт аһаа. Ол иһин чубуку муоһунан кытта үлэлиибит, ити абириктер оҥоробут, таба муоһунан эмиэ абириктер оҥоробут. Онно муоһу барытыгар туттабыт. Үчүгэй дии бу маннык даже просто маннык тутан олордоххуна ханнык эрэ өбүгэм мининнибинэ да хаста үйэннара өттүгэр мин эмиэ маннык тутан олорбут диэн ханыырга даҕаны тыһыр кукла Начай. Муос. Бу основата муос, аман тугунан быһаҕын быһаҕытый? Углана. Манна технолог уоллаахпыт. Плотников Степан диэн. Кини эмиэ муос муоһунан оҕолор үлэлэтэр. Кинини кытта сибээстэлэлэбит. Онтон бу эмиэ муостар дии. Маны өйдөөбөт өйдүөхтэр. Бу маны эрбээн да? Эрбээн эмиэ, чубукумуон эрбээн. Наһаа интэриэһинэй туохтаах буолар эбит мас курдук дии туга? Муос уонна үтүлүк тыаттахына наһаа улаханнык тыаһыыр кокчика. Оны оны маннык погремушка диэн маннык оҥорбуппут. Онтон кэнники ити панногуттук ыйаан кэсиппит. Ото дьиҥ оннук толкуйданнаҕа дии бастаан оҕолорун хааратааралар Это музыкальный инструмент была ди ити кокчикан. Ото кэлин оннук музыкальный инструмент курдук туп буоллахтара ди холобурунтан аан бастаан өбүгэлэр оннук оҕолорун биртэн дьаһдьаннар хайыллар көһөллөр тохтууллар булаани оннук оҕон буоллахтарын эбэбит. Онон маннык тыйыс условиялаах дойдуга туох баар материалы барытын туһанан хайыылар эрэ эбиккит Чону бу кэлии бу оҕуруо эрэ былыргылыы курдук дии оһуолунан оҕуруо эрэ кэлэр диэбит курдук онно барыта бэйэҕит материалгытын материалбыт туттабыт Мин наһаа вдохновись гынным олох бараммын тугу барытын ханаам кэллэ мамам оҕуруотун бараммын барыырым буолу билин иллиҥ эбитэ буоллар барытын тигэ олоруо эбиппин үчүгэй махтал оҕуруон аһатыыбын дии санаабытын хатаабат эбиппин ордон хаалла мин хаалам өссө көтөрүөм бүтэриэм биир ньоҕойбор бу современный станок бу буллаана современный станок Мин наһаа сөбүлээтим аһаа урк биһиэнэ уллаҕына бу маннык буоллаҕа дии тоҕоһолоох станок маннык кэми бу бу алтыс кылаас оҕото билэ оҥоһуйдьар балтыгар сөп буллаана современный станок наһаа үчүгэй холобура билигин таҥаска тигэргэ холоон ойуутугар да тигэргэ туттуохха эбит дии Ээ, уһун буола турар дии. Аһаа, манхабын төһө баҕар уһун оҥорон эрийэҕин. Уонна били бүттэҕин аайы бу дьиэкэ эрийэн иһэҕин. Онтуларгын холкуот ыытаҕын уонна бүттүгэр эрийэн кэбиһэҕин. Курдук хаҕартан иһэҕин. Бу манна холоор биир эрэ размер буолар буоллаҕа. Станогуҥ төһө уһунунан оччо эрэ размер буолар. Манна була төһө баҕар уһун оҥоруоххун сөп. Аа, онно туох билэн биһи хакырыырдар традиционный билэбитин тигэргэ үөрэтаҕын дуу эбэтэр бэйэҥ искэр эрэ туттаҕын дуу? Ону буллаҕына оттон баҕалаахтарга үөрэтиэхпин сөп. А так мин бэйэм Олна кропотливая үлэ буллаҕа. Кропотливая үлэ, бэйэм бэйэм эрэ тиктэбин оттон бэйэм унтуун иҥин заказ ыл иҥин дииллэр. Оны бириэмэм наа оох. Постоянно бу оҕолор кытта наар күрэхтэһии, туох үлэ буолар. Уонна атын таҥас заказтаах буоламмын унтууга туох ылбаппын, заказ ылбаппын. А так бэйэбэр тигэбин. Бэйэм дьоммун хааччы оҕолор унтуунан хааччыйабын. Оҕолорбун, кэргэммин лэсибээтиктэбин. Онто ити оһуор буллаҕына мин хаан этэй 19 сыллаахха туду Намҥа педколледжка кими Хазина Дмитриевна бараһадьыбытым. Онно тиийэммин хаҥа билбитим ди. Ити техника, бу биһиги билэбит техниката аттаһык диэн ааттааҕа бит диэн мин онно хаҥа билбитим. Ол булаана били маннык улахан холор ото маннык улахан болбутун ол сен маннык основаҕа оһуорун быһаҕын онтон туспаатынан эмиэ өҥүн быһаҕын онно ол бый онно киллэрэн биэриэххин деген тигиэххин наада дии наада холобура тонко үлэ оннук икки билини таараҕын буллаа дии маҕан уонна хара оннук тиэр что ли оннук таараҕын холобура просто быһан ылбаккын бу тыһыҥ ортотуттан маннык билэҥ тугун квадратик квадратиктарын быһаҕан буллаабыстаан дии ол квадрат биириҥ маҕан тыс биириҥ хара тыс Ону ол маҕан тыскар эми ойуулугун он же ойуугун хараҕар эми ол же ойуугун ойуулугун хэп уонна ол же ойууларгын ацтааннарын биэрэҥ тигэҕин Оччоон эйиэхэ маҕан уонна хара туохтаах биле буолар биле буолан тахсар икки биле тахсар тыаҥ үчүгэй буоллаҕына Аха биллим дьон. Бу инженер үрэхтээх киһи аны логиката аны тиийбэтэх. Ол иһин тухтан наһаа тухти ну сенен практичный дьоммут дии. Хоту дьоно наһаа практичныйдар уонна чахчы наһаа интэриэһинэй эбит. Миэхэ ол иһин маннык туох диэн баара бэйэм истэн эрэтим булаа дии заказка мэтигэр этим уонна мэлдьи токуйдааччыбын хайдах гыннахпына өссө маннык бу маны иккистээн туттуохпун мин трансформер таҥастары наһаа сөбүлээн тигэрэрим уонна двухсторонняя им буолар гына эмиэ толкуйбаҕа дьиһээччибин онтум оказывается оннук өбүгэлэр бэр оннук баара эбит булаа дии ордоруккуттан биир билэҥ маҕан основалаах буолар биирин хара основалаах буолар открытие. Хаһан даҕаны билбэххэ ханна тиийэҥҥин туохха үөрэнэргин диэбит курдук. Норуот маастара буоларга туох ирдэнэр эбитий уонна эн бу хуолу хайдах астыҥ бэйэҕэр? Оттон мин бу ис иим үлэтин бу улуустаах оҕо саас киинигэр кэлиэхпиттэн саҕалаабытым. Чөһүүрбэт чаһыл истэннэҕим дии. Вот онтон ол онтон бу маастар буоларга элбэх туохха кыттыахха наада. Күрэхтэһиилэргэ элбэхтэ выставкаҕа кыттыахха наада, элбэх семинарга сылдьан, мастер-класстарга сылдьан, элбэх тигини кытыннаххына опыт ылар да буоллаҕыҥ, бэйэҥ биэрэр да буоллаҕыҥ дии. Вот ол иһин оннуктарга элбэхтэ кыттыахха наада. Онтон тоҕо эрэ комиссия көрөр да? Онтон онно ол именно бу эн кинигэлээх буолуохтааххын да, үөрэнээччилээх буолуохтааххын, публикациялардаах ийэм буолуохтааххын. Онтон биллэн турар участие выставкаларга туохха элбэхтик кыттыаххын наада. Ситиһиилэргин көрөллөр. Бастаан мастер народных художественных промыслов түһэрэллэр. Ол кэнниттэн дьэ народ мастерга түһэрэллэр. Мен бу күһүн Тааттаҕа Чөркөөххө буолбут Иисус фестиваль диэн хадьуудум. Онно мастердар кэлэннэр дьэ эмиэ туох бөҕөтүн оҥороллор, күрэхтэһии бөҕөтүн оҥороллор. Туохтарын кытта өссө үөрэнээччилэрин кытта кэлэннэр тугу эрэ гыналлар кытталлар эбит этэ тэҥҥэ. Онно өссө мастерстволарын эмиэ сииктэрин, хас биирдии сииктэрин тохторун барыта маннык изнанкаларын көрө-көрөлөр оннук тохтууллар эбит, ханалыллар эбит. Дии? Ханалыллар. Это биһиги холобура хаамай проблема диэн бу айан проездпыт. Ол иһин биһиги холобура сылга биирдэ бардахпытына это уже для нас достижение буолар. Холобура ол иһин хаамай-хаамай проблема биһиэхэ ол. Ыраахатар буоламмыт холобура туох кыттаатыбыт үлэлэрбитин үлэлэрбин ыытаммын кытыннарабын мин выставкаларга ыытаммын удаленно диэбит курдук дии бир ону ыытарга эмиэ ол хотуттан хэкэ ыытар уонна хотуга хэкэ ыытар диэн туспа бэйэтэ философия наһаа элбэх туохтаах эрэйдээх мускуурдаах Оны өссө түү таҥаһын ыйаһымнаах ыйаһымнаах уонна оҕуруо дии. Олена ыйаһымнаах буолар. Өссө туохха биһиэхэ мана ким баарый народ маастара эн оҕотоххунна? Колесова Зоя Григорьевна бар. Народ маастара, аан бастакы маастар кини ийэтэ. Мария Егоровна Колесова. Эһэй махтаргыт бар Колесовтаргыт. Инник дииллэр һэ. Истинниҥнэр бар Колесовтаргыт дииллэр. Оттон кэргэним өттүнэн аймахтар. Кэргэниҥ эбээн? Кэргэним эбээн Туох дииллэр дии? Мин быйыл истибитим хантан эрэ. Дьахтары эр киһи маннык тугун өбүгэлэрэ уонна хирэ уота ыҥыран ылар эбит. Кийиит кыыһы. Кийиит кыыһы дойду иччилэрэ маннык ыҥыран ылаллар эбит. Биһиэхэ маннык киһи наада диэннэр. Анда тэһэ-тэҕэйэҕин. Билбэтим. Бэйэм холобур олох хахабын диэтин дии уонна аха жаагаттан Бэйэм хааным хахабыллаа дии. Ну, тоҕо эрэ эбээм мин диэхпин баҕарабын. Мин кэргэним одноклассницата Нюргиана, привет. Нюргиана эмиэ Колесовтарга кийиит. Кини Бүлүүчээнтэн сылдьар. Уонна эмиэ бэйэтэ кыра эрдэҕиттэн сөбүлээн тыс имитэриэн эбит. Уонна биһиэхэ кийиит. Аны манна кэлэ сылдьан эмиэ аны тыс имитэргэ хайырга үөрэнним диэбитэ. Дьону кытта алтыстым диэбитэ. Бу айын Бүлүүчээҥҥэ көрсүбүппүт. Онно тиэмэ землячестволыыбыт. Одноклассниктар көрсүһүүлэригэр хайа земляктар диэн буолар. Дьэ, наһаа үчүгдүк кэпсэттибит, айах улахан махтал, бэйэҕэр ол үрдүк ситиһиилэри, оҕолоргор ситиһиилэри, өссө даҕаны кыайыы үктэллээх айа тута турун. Эбээн культуратын, ииһин-ууһун, оҕолор өссө элбэх киһи биллин диэммин баҕарабын. Махтал. Канал бар подписканы лихолахатын подписканы, аныска бииригэ көрсөх хадери.